Аурыс сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу иуникалтәу аҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысуеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иҟанаҵаз аԥшьгарала. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны еиҿкаахоит ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Амилаҭтә галереиа аиҳабы Сурам Сақаниа иҳәеит, аҭыхымҭақәа маҷымкәа ишрымоу, аха иахьазы ицәыргахо 40 усумҭа реиҳахоит, араҟа иҟоуп аҿыханҵа, аграфика уҳәа егьырҭ ажанрқәагьы. Шәхцәыраагар иҟамло, аҩбатәи азал ҳарҵәаргьы ҟамло, аха ара уихәаԥшыроуп, анҭ алшара ирымоу заҟа рымоу, арҭ алшара ирымоу заҟа рымоу, избан акәзар, арама иҭоусыроуп. Аусумҭақәа ҽакала еиқәыршәароуп. Уи ацәыргақәҵа иақәнаго кәамаҵамақәа амоуп. Убырҭ зегьы-зегьы абри аҟәрышь аҿы ианнеилак, хәыҷык ихнаркәшауеит. Ари нхнаркәшалак, уара заҟа уҭаху узыкнаҳаӡом. Акартина галереиа иатәу, амузеи иатәу аусумҭақәа ахьыкнаҳау ахьча ицәа аҟазароуп. Ахьча ицәа аҟамзар, ну, рҽыршьыргьы, аҳәынҭқар иаҳәаӡаргьы, ҳара ҳазрыҭаӡом акнаҳара. Избан акәзар, аҳәынҭқарра амал хьчазароуп. Уи аганахьала ахьча ицәоуп. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит, ацәыргақәҵа мҩаԥысуанаҵы ахәаԥшцәа радыԥхьаларазы еиуеиԥшым аиԥыларақәа рымҩаԥгара ргәы ишҭоу. Уи адагьы ацәыргақәҵа аҭааразы алшара змам рзы авидеоанҵамҭақәа азырхиахоит. Ҳколлегацәа адԥхьаланы абас аиқәшәарақәа мҩаԥаҳгоит. Астудентцәа уаанӡагьы аҳәынҭқарратә университетгьы ҳрацәажәахьеит, ҳара ҳҵараиурҭагьы. Абри ацәыргақәҵа ахьынӡамҩаԥысуа, абри жәамшк, жәаҩамш, ари музеик иаҩызоуп. Ара аҭоурыхтә, асахьаркыратә ҵакы дууп иамоу. Даара акраҵанакуеит авидеоекскурсиа еиқәҳаршәо. Уагьы, нас, Аԥсны иҟам, мамзар аамҭала Аԥсны иҟам ибарц илшоит, иара 45 усумҭа, ахцәажәара иааркьаҿны 10 минуҭк рҿынӡа. Апресс-конференциаҿы амилаҭтә галереиа аиҳабы Сурам Сақаниа игәы иалан иҳәон иахьатәи аамҭазы агалереиа ахыбра ахьамам, иахҟьаны хәы змаӡам аҭыхымҭақәа ишахәҭоу еиԥш рцәыргареи рыҵәахреи рзы алшара шрымам. Иҳәеит, дшақәгәыӷуа ари аус аҭыԥ иқәҵахап ҳәа. Аурыс сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу ацәыргақәҵа аатуеит рашәарамза 9 рзы, иара аус аулоит жәамш. Фатима Гергиаԥҳа, Арина Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.